væri María mey. Mér dreymdi að Jesús sagði hey, mamma, hvað gerist þegar ég dey? Myndu skamma mig fyrir að lifa ekki lengur eða klappa mér á kollinn segja góður drengur? Mamma, myndu skamma mig þegar ég dey? En sem betur fer var mig bara að dreyma. Sem betur fer er ég í rúminu heima. Það er ekki til neinn Jesús Kristur, allavega ekki á 21. Það er svo æðislegt að vera ung og falleg í vernduðu umhverfi. Það er svo æðislegt að vera í menntaskóla þar sem allir elska þig. Ég hlýt að hafa verið góð í fyrra lífi. Ég hlýt að hafa verið hjúka í stríði. Kannski á ég þetta allt skilið. Kemst fram fyrir í röðum á skemmtistöðum þó ég sé ekki orðin nógu gömul. Kannski á ég þetta ekki skilið. En fokkið ég geri þar sem ég vil. Stund að tegja sterk og ég er að læra tantra. Ég á allt sem ég vil og meira til. Og þar sem ég